Hello friends, welcome back to my channel. फिर से आप सभी को चलिए स्वागत करते हैं। To koa nishina moi confuse na khabi, moi etia para kolibo, moi aji tu khuri katibo jai ase. Kile mane first video dikhai dilo na, moi yate kam kuri thakishe, choto table na banai thakishe. To hoile etu tu folding la banabo ase, etu karne light bi nai aro etu bi saman bi nai na, light ahile bi etia tu bishi kam kuribo napare. Etu para khuri katibo jabo ase. To ahi kene moikhan saman kinibole bi jabo na, to moikhan tu usor nai. To etia khuri katibole age first jabo, etu piche te bosti wapas ghurai kena ki ki kuribole moi detail etu piche te kobo. First hoile moi khuri katibole jai ase, moikhan kote katile na, bosti manu khan kote kati kene julai, aro kile mane khuri na thakile moikhan tu jui banabo na pare na. Gas tu ketia khotom hobo najane, khotom hoile bi aro moikhan tu usor nai refill kuribole, aro light bi short nai na, induction ki ki rice cooker thakile. To jale khuri katibole sida jungle te milta hai aap sabhi ko. So guys, etia tu moikhan khuri katibole jaga pongji ase. Etia tu rasta bi bia ase na, so rasta khuli khuli jai ase. Time te disturb hobo na, etu karne rasta tu kuntu aibo napare na, etu khan bhirai di di jai ase. Kile mane yate hope ase khuri tu etu khan jaga te thakibo koi na. Moikhan para bi hudi sai na, kot kate, kote thake, to etu hudi sai kene moikhan bi ase. To aro sai thakibi, moikhan kena katibo na. Sala achanak bi pra yate kamor dise, moi ke sting kurise. Etia kuntu saise, tate pra, etu pra sting kurise moi ke. Rasta tu khulibole nai. Tawai ase de, hoile bi. Long life thakibo. So guys, finally moi jun khuri kata tu khatam hoi jaise. Kile mane khang tu uphale rakhise, khang bi yate loi loi ase. To phone bi dhura nai na. To etu pra kata bi bhalke keep dhura nai. Kile mane khang rakhi kene moikhan katibole bisare na. To etu time te achanak pra etu osor te ahi kena pai jaise na. Khara khara suki thakise. To etu kati loise, kata bi khatam hoise, moi etia dikhai dibo. To koa nishina khatam hoi kena ase de, etia to bhalke etu keep dhura nai kata la. To guys, koa nishina sabi, khuri tu etu khan ase. Etu na, etu khan khara khara suki hoi thakise, to yate kati le. Khang tu banai lobo, moi jun la khang. To bosti jai jabo, rati hobole ase na, eta tu. Aro duibar paribo nishina, duibar hoi jabo. Kile mane sar pra duibar pokibo nishina ase. Etu pra bishi katise na. To etu pra bosti jai kena aro log pabo. Bosti jai kena aro moi ki kam kuribole ase, ekta decision lobole ase. To milte gaon mein phir se. So guys, moi jun koa nishina, etia tu khang bi kuri loise, aro bi duibar ahi kena poki lobo na. Bishi kati kena ase. To koa nishina etu khan ase. Etia bosti jabo. So guys, aro bi adha tu adha rasta te rakhise. Etia yate thaka tu khang te jobu je sali loise. Bishi thaki na. Mane kile mane jara khang hoise na. To adha rasta te rakhi. Etia tu direct bosti jai jabo sida. To phir bhi chale milte rasta mein. So guys, finally etia rasta ase. Ha, moi etia rasta te ase. Pai ase. Sabi rasta bi kiman up ase. Hello friends, to aro bi moi etia proof dikhabo karne moi aji ana tu khang etu ase. Etu tu ola nai, etu first te ana na, duibar nishina katise na, duibar ko bi ekbar jaise hoile bi kati rakhi kena aro uthai lobole jaise na. To etia moi khusor bi kuri ase. To moi Kiphire jabole ase. Kyunki moi tate kam kuri thaka na. Ki kobo koi, tate folding la table banabo koa tu. Etu tu, etu la saman lobole jai ase. Aji sam hoi jai ase. 4 baji par hoise, 4 baji adha. To kali kam kuribo karne saman lobole jabole ase. To jai ke saman loi lobo. Aro kali para continue, aro continue kuribole ase. Aro bi skip nakuri sabi. To guys, etia tu moi jabole ase. Bike bi start kuri loise na. Bike bi start kuri loise. To gana baja bajabo karne moi speaker loise. To aro bi continue kuribo karne sai thakibi de. So guys, final api ho gaye, bilkul ho gaya, kam ho gaya, aap log dekha. To proof bi sai. Etia moi fitting kura bi dikha nai de, kile mane manu thaka nai, to etia bhai khan aise, etia khuli kena dikhai dibo na. Folding la thakise, kile mane fitting kuri sabo, etu piche te thik thakile moikhan bi manu khan di dibo na, kile mane moikhan tu making charge loi kena banai ase. To etia khuli kena dikhai dibo, time bishi na age de. To ahibi apni khan sai sabi, hosa la folding ase na nai, apni khan sabi. First apni khan sai lobi, hosa pra folding ase na nai na. Ekdam ena fold kura lo na hoi, hoile fitting kuribo na. To chale, khol ke dikhata hu aap log ko. To etia khuli kena dikhai dibo. So guys, etia tu hoi jaise, folding etia tu baris bi ani laga to aji karne etu thakibo. To aap log channel mein naya ho to aur pasand aaye to subscribe kar lijiyega. To chale aaj ke liye itna hi, aap sabhi ko milte hain next video, bye.